gdje se ljudi s vama server Nemrelo. Mi ćemo danas snimiti jedan tutorial kako napraviti onu znanstvenu zamku za zombije. Šansi. Napravit ćemo danas zamku za zombije. Neka dobra zamka. U koju će da se ulove, mislim, samo zombi. Svi će se ulove. I skeletoni, kriperi, životinje. Ne, šta je ovo? Ne, ja sam svijet. Play. Skyblock. Ja, ovo sad Boga pitaj. Šta? Ništa, moram novi svet. My world. CREATIVE. Seme bilo koje, nek ostane. I da napravim svet. E sad, za tu zamku treba da imate travu, treba da imate vodu i treba da imate lavu. E sad, prvo što radite, jeste iskopate ovako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Onda sipate vodu. Nakon što se tu radi, onda opet iskopate još za 2. Tako, nema rupa. I ta voda ne smije da iscuri u tu rupu. Onda sipate lavu. I posljednje što uradite jeste blok trave. I stavljamo ovdje, ovako. I sad ima dobra fora. Kad zombi, creeper, bilo ko. Kad je samo pigmeno, ne može trknuti na ovo. Kad ide zombi, on ovdje može da uđe i upadne. A odande, on ovdje može da uđe i da upadne, ali ne može poslije da izađe. I ovdje isto. Kad ide, uđe, a poslije ne može da izađe napred. On pokušava, ali ono je kako ide sporo, kao nešto pliva ovako polako, ide u lavu, polako. Evo vidite, tako on ide u lavu. I onda se kao nešto pokušava, ovako se skače, ovako kao nešto mesto i ne ide mu, a vi stanete ovdje. I onda će on još i da ide ka vama. I samo, opa, ja do lavu. Ja sad ću da vam pokažem baš zombija. Ajde, uzet ćemo nekog koji neće, creeper. Namjerno ga vučete, da dođe. Neće to pamet. I radite. Vi stojite ovdje. I ja on je upao. A ima glavu ko zombi. Igraju Minecraft preko PlayStation 3. Evo sad hoćete nekog drugog, evo možemo Enderman, nikako ne možete uloviti, tu možete ovog Silverfisha. Ajmo Silverfish. Se on pokušao nešto kao da izađe, a on mu ne ide. Ja ovaj podletim u lazu da me ne gleda. Vidite, on kao skače, pokušao se izbori, ali ne ide. I sad će, malo, ide. Vidite kako pokušao. To se može tako cijel život da se bori, ali džabe, on više ne izađe iz tog lopta. A ko je to izdao? Silverfish. Ostanite da si rekao. Ne vidite kako skače, gledajte kako pokuša se izbori, ali ne ide mu. I jednostavno, kada vam dođe da ga gledate, samo sničkate. Jedan je. Kako bi je upao u lavu? Sad ću oni da se pogure, gledajte sad ovo. Opa. Evo šta. I na kraju ćemo dan dostane.
Opa. Ajde, ovog da nabije. I ovo jedan ostane. Ništa ljudi, to je bilo to što se tiče ovog tutoriala. Nadam se da vam se svidao video. Like, subscribe, mi se vidimo vrlo uskoro. Pozdrav!